Jesus romatibu bege hatana jakon burju narodo Jesus pangoluho asal porseaho macailas rohata imuse molo iasian dosape sai romahita tu surgoi lau sonang marisi Roma tu Jesus unduk konma pambahenan muna sotama naing sesaon na dodo sami di bain mudarnai Selamat hari Minggu madita saluhutna. Masuk mahita di parmingguata. Jumulo ma martang yang nahohom ita. Martang yang mahita. Amin. Mari de mahita sia buku ede nomor 500 ono pulusia ayat sada dohot ayat 2. Marhite-hite goarni de bata ama. Dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goarni todi porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonon dohatani Tuhan Jehovah. Idama au apala au sadiri uso-uso sogot di biru-biruku. Jala luluaku nasida. Songon pangalului ni parmahan di punguan na ganupari. Uju di tonga-tonga ni biru-biru na akka nama pari ibana. Suang songoni au mangalului biru-biruku sogot. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita.
Ale Tuhan depata pargogo na so hatu dosan, na so marmula, na so marujung. Di parbaga hodo marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Lehononmu hasesani dosa, hati goran dohot hangoluan saleleng nileleng na dihami. Asi maroham, lehon mai dihami. Sai sungguli jala togu-togu rohanami, marhite-hite todim. Asa hulului hami pangurupion sian ho, moloro pangunjunan tuhami. Sai pahot marohanami, asa tumpor sea hami di hatam dohot di baga-bagam. Asa jupang hami hasonangan saleleng nileleng na. Marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maret dehita sian buku ede nomor 581 ayat 1. Tatangihon ma pati ni debata di minggu ta sadarion ima patik parjolo sahatu patik paupaton. Patik parjolo audo Jehovah debatam ninna debatata dan jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon dan jadi ganaonmu jaladang jadi sumanonmu manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasa naik, na di toru ni tano, yang gotunggabe si sobaon, manang sioloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar di debata, yang go soture dalanna, ay hona uhum na dosogot akan na marsineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, di naono mari mau ulahamu nasa si ulaonmu. Alay anggo ari papituhoni. Ari paradianan di Jehovah debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari. Manang anakmu pe manang borum. Manang naposom lahi-lahi. Manang naposom boru-boru. Rodi pinahanmu. Rodi isi ni hutani halak pe na mangebati hutam. Ay di naono marido di topa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papituhoni. Di bahay ni do ubay na di pasu-pasu debata Jehovah. Ari paradianan nai, jala di parbadiay. Ido sana. Atong ramang ido gogo mahita, tuadopan ni debata. Ale Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na hobar tupatikmi. Amen. Marede mahita sian buku ede nomor 182 ayat 1.
mado sata tuado panidebata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargugu nasuhatu dosan para sirohami dahami nadangolon. Narodo hami tujolo manopo ti dosa nami nagodangi. Di bagasan hajahato dohami tubuh. Jaladanga dong haporsyao di bagasan rohanami hiyan. Saluhut dohami manibil siyan akka dalammu. Macay godang do pangalasyon nami di patikmu. Alay ingot mahami ale Tuhan. Ala ni denggan di basam dohot asin ni roham. Sayunang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami. Dohot pangalasyon nami. Say ingot mahami hobar tu asin ni roham. Dohot denggan di basam. Ala ni goarmu ale Tuhan Yesus. Marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amen. Tabigima baga-baga taringo tuhasesani dosata. Sonodo pakaholong ini debata di Portibion. Pola do anakna nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan na saleleng nileleng na di ibana. Hasangapon ma di debata na di ginjang. Amen. Marende mahita siya buku de nomor 655 ayat sada. Hatani debata turpuk ni hari mingguon tersurat di Yohanes 6 ayat 25 sahatro di ayat 35 tajahama margati soring. Jadi dung jupang nasida ibana di badi bani tawi ninna nasida ma madok ibana. Guru sadi hari doho rotuson dungi na Jesus ma mangalusi nasida. Na tutu do na hudok hamu dilului hamu peau dada alana dapot rohamu na tandai tung alani na busuri do hamu namangan roti. Unang ma si panganon na ulo salpu ulahamu alay si panganon na mian rodi hanguluan na saleleng-leleng na nanaeng lehonon ni anak ni jolmai tuhamu. Ay ibana do di hati dakon amai debata. Dungi ni nasida ma mandok ibana. Dia ma bahenon nami asa ulahami aka ulaon lomo ni rohani debata. Dungi ni na Jesus mangalusi nasida. Hapor say hamuma na sinuro ni debata. Ima ulaon lomo ni rohana. Dungi ni nasida ma asa dia ma tanda bahenomu si idao nami, asa tumpor sea hami diho, aha diulaho. Iya punami, mga manna do di parhorsihan, songo natar surat,
Dilehod do roti sian banua gijang panganon nasida. Dungi nina Jesus ma mandok nasida, na tutu do hatakon Tuhamu, apalasi Musa mangalehon Tuhamu roti nasian banua gijang, damangido mangalehon dihamu roti na tutu, nasian banua gijang. Ay natuat sian banua gijang do silehon hangoluan tu portibion. Ido roti nasian debata. Gabe didok nasida ma, saitong malehon Tuhami ale Tuhan, roti sisongoni. Dungi nina Jesus mamadok nasida. Ahu do roti hangoluani. Sadok nasomalebe manangise nauro tuau. Jala nasotupa be mauas manangise na porsea diau. Ido sahatna. Martua do akan natumangihon hata ni debata jala na opeopsa. Amen. Maredehita sian buku ede nomor 474 ayat sada. Tidak ko maha porsiautai, songo na hina tidak ko nidong atas saha porsiaon di sadok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugo na suatu dosan, natu mo palangit do tano. Au porsea di Jesus Kristus, ana di debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagai begabe siaton di porbadia, andorang suhabubuhan. Ido tuhata, natu mau na bernik, di panguhuman di silatus, nama tetar pajar tu ibana di hau binasila, natua tu banotorudung di tanom, namulag mangulu di ari patoluhon, nama naik tu surgo, lahun tu sisiamun di debata Jehovah, amanai pargogo na suhatu dosani, di sima ibana, pai mamulak soko tu tanohon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea niton di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot di hasesan di dosa, dohot di hatai na mandok, mulak mangolu dosogot daging ni halak na mate, dohot di hangoluan na sora sudah. Amen. Tabigay majo ting-ting di Mingguta Sadarion tanggal 25 bulan Pitu tahun 2020 sada. Guarni Minggu Sadarion ima Minggu paweluhodung Trinitatis. Topik Minggu diramoti debatado bangsona atau Allah memelihara umatnya. Napa duahon parmingguon keluarga dijabu via video streaming YouTube. Dipangido huriata tu sude ruas naso boiro tu gereja marminggu. Manang marsahid, manang usia lansia, nang songonida danak sekolah minggu. Asa marminggu ma dijabu mangihuton ibadan na di siarhon hagawe pera jawali
melalui YouTube, jala di pasaha ma pelean na tuhuria, melalui situ awek, manang ditransfer tu rekening HKBP Raja Wali, di Bank Riau nomor rekening, sada tulu 4200, sada tulu, sada opat, manang melalui virtual akun. Napatuluhon, pertangyangan wek di gereja. Hari Rabu tanggal 22 Juli 2020 sada, di Patupa Huriata do pertangyangan wek maringana di Huria. Kobartusi pinangido ma tuhita akaruas ni Huria, asamat dohoti pertangyangan ni. Masuk pukul 20 WIB hinganat di gereja. Nama jabui pertangyangan hari Rabuon ima wek onom. Tua karuas na subui madohoti pertangyangan ni alani marsahit manang lansia boy ma mengikuti secara daring atau Zoom meeting. Napa opaton? Parguru Malua tahun 2020 sada 2022. Di Pangido tu anak kota naong mendaftar Parguru Malua, rap dohok natorasna asa hadir di gereja di hari Minggu tanggal 25 Juli 2020 sada. Imana naeng manotopon bentuk persiajaran tu Parguru Malua. Masuk ma pukul 10.04 WIB. Napalimahon selamat ulang tahun. HKBP Raja Wali Pasahaton selamat ulang tahun. Tuhamu ruas ni huriata nang nasoruas dope. Nama ulang tahun kelahiran dohot pernikahan di mingguon. Mamuka sia tanggal 25 satu tanggal 30 sada Juli 2020 sada. Hatan itu hatamat dok. Hasitonga dohot uhum do. Aka pabahenan ni tanganna. Sitong do sude aka patik nai. Pesalmen 110 sada ayat 7. Napaonopon hata mauliate. Pasahaton ni huriata do mauliate tu sude ruas ni huria nang nasoruas dope. Naong pasahato pelea sigano minggu. Pelea pertangyangan keluarga perpuluhan dohot hamuliateos si songoni nang pelea taon. Molo adong kekeliruan manang nahurang jelas. Di titingon, boy ma langsung dihubungi si tuawek di konsistori. Songoni ma titing na masa, do naneng masa di huriata martangiang mahita. Ale Tuhan debata para sirohana sumurung. Hasangapo doh puji-pujiat tutu di sabah rohanami tu ado pamuale Tuhan. Ala dipakilalah rohanami pangaramo tiomu di daging nang partodion nami. Boy hami ale Tuhan marhahi pason. Doh di bagasalas ni roha sahat tutikion. Ubay ni tamahami madok mauliate tu ado pamu na badiai. Ope ale Tuhan. Tongtodo hami mangido jala mangilik-ilik tu ado pamu. Asa ho matong ale Tuhan nama dongani parngulun nami. Alahu boto hami ale Tuhan tung masay godang hama oloni dia do pihami di parngulun nami. Alay na marpos ni roha do hami tu ho ale Tuhan. Horo tong nama mangaramoti daging todi nami. Iring-iring jala tugu-tugu hami salu ale Tuhan. Tabaya kahai pason doho silas ni roha. Holong nasiap ko ima ale Tuhan lehonomu tuhami ganu. Asaboy ale Tuhan pakyon nami. Mangarahut hami sama hami ruas ni huriam. Tuhan debata aman nami. Ditikyon ale Tuhan tung masay gudang doa kaholso. Nadi parngulun nami si ganu pari. Alay Tuhan saluhut nai ala pakirimon na mangulu hami itu ado pamu na badiay.
marpos ni roha hami tau na lehonom mudo sude salu ne ale Tuhan tu parngulun nami si ganupari asa boy hami ale Tuhan marlas ni roha manguduti akasiulon nami nahobar may tulomon ni roham Tuhan jauh pada batama nami apala ditikyon ale Tuhan dina mangado pihama olok kami dina masa kasahi di hasiang anon tongtong do tuhohom pangasahok kami ale Tuhan asa salpuhom masalu na kana masa sahit di hasiang anon asa marhitei ale Tuhan di bagalas las ni roha jalabuhi hami marpungo mamuji pasangapok ko di ari-ari na nang impror ope ale Tuhan di saluhut pamarenta nami ale Tuhan tongtong mahona mga ramoti na mga liabisuk na mga liagugu todim to di porbadia ile honom mo ale Tuhan asa buhi pamarenta nami ale Tuhan madalaton aturan pemerintahan terlumbubi mga dupi na masod di rakyat Indonesia ale Tuhan suang songoni ale Tuhan di huriam ale Tuhan pimpinan satu huluan ni huria nami ale Tuhan tongtong mahona mga liagogo mga liabisuk asa boy ale Tuhan saluhut na di dalaton ulaon na hobar may tulomon ni roham asa boy marsaringar suara mi ale Tuhan hatami di tonga-tonga nami jala di lu portibion ale Tuhan pos dorohan nami di ho ale Tuhan natangi honomu saluhut pangiliat nami on Tuhan huwoto hami salu na dohami pardosa. Alay jumulo sa dosa pangalasyon nami Tuhan. Asa tama jala badiahim mado paspaso sa siyak ko. Asi maroham ale Tuhan. Jalo matangi yang do elikilik nami. Husob bahok kami maitua do pamu. Marhidai iti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita siad buku ede nomor 247 ayat sada. Martang yang mahita dami ni debata na sumurung siya salu roha imana mangaramo tiya hati-hati doho pikiran mo na di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Horas madita salu na manginang selamat hari Minggu di hita hatan debata nagabi turpu jamita di ibadah Minggu sedarion imana tarsurat di 2 Raja-Raja 4 mamukasian ayat 42 sahat tuaya 44 2 Raja-Raja 4 ayat 42 sahat tuaya 44 ujahama di bagasan bahasa Indonesia. Datanglah seseorang dari Baal Salisa dengan membawa bagi abdi Allah roti hulu hasil yaitu 20 roti jelai serta gandum baru dalam sebuah kantong. Lalu berkatalah Elisa, berilah itu kepada orang-orang ini, supaya mereka makan. Tetapi pelayannya itu berkata, bagaimanakah aku dapat menghidangkan ini di depan 100 orang? Jawabnya,
berikanlah kepada orang-orang itu supaya mereka makan. Sebab beginilah firman Tuhan, orang akan makan, bahkan akan ada sisanya. Lalu dihidangkannya lah di depan mereka, maka makanlah mereka dan ada sisanya sesuai dengan firman Tuhan. Demikianlah firman Tuhan. Bapak Ibu, saudara-saudari yang terkasih, secara logika berpikir kita, jika kita tadi mengikuti nats khotbah ini, bagaimana mungkin 100 orang bisa kenyang dengan 20 roti? Secara logika berpikir manusia, ini sesuatu hal yang mustahil. Bahkan tadi diceritakan dalam kitab ini, ketika mereka makan, bahkan ada sisanya. Inilah mukjizat yang dikerjakan oleh Allah melalui Elisa. Dia membuat 20 roti cukup untuk semua orang. Pada saat itu 100 orang, bahkan ada sisanya. Dan ini kita mengingat peristiwa mukjizat yang dilakukan oleh Yesus ketika Yesus memberikan makan 5.000 orang dengan 5 roti dan 2 ikan dan memiliki sisa 12 bakul. Bapak Ibu saudara-saudara yang terkasih, mukjizat roti melalui peristiwa ini merupakan tanda penyertaan Tuhan bahwa di tengah-tengah keterbatasan makanan, kuasa Tuhan tidak terbatas. Jika Elisa mau menghitung-hitung, maka dia akan berpikir bahwa 20 roti mungkin hanya bisa memadai untuk dia dan para pelayannya. Dan jika dipikir-pikir lagi, pada saat itu terjadi masa kelaparan di zaman Elisa. Dan jika dia mau, 20 roti itu bisa saja dia nikmati sendiri. Tetapi Bapak Ibu Saudara yang terkasih, cara Tuhan menolong tidak terbatas pada apa yang ada. Karena apa? Tuhanlah yang membuat segala sesuatu menjadi ada. Dia jugalah yang akan memelihara umatnya dengan apa yang ada, yang telah dia ciptakan. Berkat Tuhan tidak mungkin kurang, Amanginang. Itu sebabnya dalam Ibrani 13 ayat 5 dikatakan, kapankah berkat Tuhan itu tidak mungkin berkurang? Ketika kita mau belajar untuk mencukupkan diri kita dengan apa yang ada seturut dengan yang diberikan oleh Tuhan. Bukan menuntut untuk dicukupkan berdasarkan kriteria dan standar gaya hidup yang kita inginkan. Oleh karena itu Bapak Ibu Saudara yang terkasih, dalam kehidupan ini kita jangan menjadi serakah dan kita menjadi kehilangan iman. Apa yang Tuhan berikan bukan hanya cukup untuk engkau hidup, tetapi apa yang Tuhan berikan adalah supaya juga untuk engkau, kita menolong orang lain. Ini perlu kita renungkan Bapak Ibu Saudara-saudara yang terkasih. Kita belajar dari kehidupan Elisa melalui nats khotbah ini, bahwa dia tidak memikirkan dirinya sendiri ketika kelaparan melanda di tempat itu. Oleh karena itu yang perlu kita renungkan adalah bahwa di tengah-tengah kesulitan umat Tuhan, Tuhan tidak pernah gagal bertindak. Tetapi mari kita perhatikan cara Tuhan bertindak menolong umatnya. Itu sebabnya kita harus belajar. Orang Kristen yang sejati harus belajar menjadi orang yang suka memberi. Karena apa? Kita tidak dipanggil hanya untuk meminta belas kasihan. Tetapi kita dipanggil, kita diminta untuk memberi belas kasihan. Kita dipanggil tidak hanya untuk meminta kemurahan, tetapi kita dipanggil untuk menjadi bermurah hati terlebih dahulu. Baru kita akan beroleh kemurahan. Bapak Ibu Saudara-saudari yang terkasih, kekurangan yang kita rasakan dalam kehidupan ini kadang-kadang
adalah bentuk kekurangan berdasarkan standar tentang apa yang kita pikirkan. Kekurangan berdasarkan standar yang ditetapkan oleh dunia ini. Oleh karena itu, ketika kita terus-menerus menganggap bahwa kita adalah orang yang berkekurangan, maka kita tidak akan merasakan sukacita. Maka kita tidak akan merasakan saluran berkat-berkat Tuhan dalam kehidupan kita. Kembali kita mari belajar dari kehidupan Elisa. Dia menyatakan tanda mukjizat yang ajaib. Dan kita belajar dari kerelaan hatinya. Dia mau menolong, dia mau memberi ketika negeri itu dilanda oleh kelaparan. Saudara yang terkasih, Allah selalu punya cara tersendiri untuk menyatakan bahwa Dia adalah Allah sumber segala berkat. Bahwa Dia adalah Allah sumber kelimpahan dalam kehidupan kita. Nah, kita teringat dalam 2 Korintus 9 ayat 8 mengatakan, Allah sanggup melimpahkan segala karunia kepada kamu, supaya kamu senantiasa berkecukupan di dalam segala sesuatu. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang terkasih, kita tentu pernah berada dalam kesulitan. Bahkan kesulitan ini kadang-kadang menghalangi kita untuk berani menghadapi kehidupan. Kadang kesulitan ini menghambat kita untuk melangkah maju. Kita kadang-kadang berada dalam situasi yang dilematis. Maju kena, mundur kena. Sehingga kita pun pada akhirnya bimbang dan tidak berani mengambil resiko. Kita juga pernah mungkin mengalami kekurangan dalam berbagai hal. Terutama kekurangan dalam kebutuhan hidup sehari-hari. Kita pernah juga menghadapi segala penyakit, baik diri kita sendiri atau dari keluarga kita sendiri. Masih banyak lagi kesulitan-kesulitan yang kita hadapi atau yang sedang kita hadapi dalam kehidupan kita. Pada intinya, saudara yang terkasih, yang hendak ditegaskan bahwa hidup ini tidak terlepas dari berbagai kesulitan. Namun, mengingat bahwa di tengah kesulitan itu kita harus percaya bahwa Allah pasti hadir dan memberi kita saluran berkat, memberikan kita berkat-berkatnya. Kita harus percaya, mengingat, karena firman Tuhan juga mengatakan dalam Mazmur 34 ayat 11, orang-orang yang mencari Tuhan tidak akan kekurangan sesuatu pun yang baik. Ini harus kita pegang. Karena orang-orang yang mencari Tuhan tidak akan kekurangan sesuatu apapun yang baik. Karena Tuhan sumber segala sesuatu yang baik. Ketika kita mencari sumbernya, maka kita akan mendapatkan apa yang baik sesuai dengan kehendak Tuhan. Oleh karena itu, Bapak, Ibu, saudara yang terkasih, memang dalam kehidupan ini, merasa kekurangan ini salah satu penyakit manusia. Bahkan termasuk bagi kita orang-orang Kristen. Ada banyak contoh di sekitar kita, menginang tentang orang yang selalu merasa kekurangan. Bahkan karena merasa kekurangan, dia menjadi berjalan bukan pada kehendak Tuhan. Karena dia merasa ketika berjalan sesuai dengan kehendak Tuhan, terasa ribet. Sangat susah, terlalu panjang, banyak proses yang ditempuh. Itu sebabnya di era zaman yang berkembang ini, kita diuji dengan kehidupan yang serba instan, serba cepat, siap saji, menempuh jalan pintas untuk mendapatkan apa yang diinginkan. Sehingga tidak bisa melihat bahwa sesungguhnya Allah telah menyediakan segala sesuatu untuk kebutuhan kita. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang terkasih, kita harus pegang firman Tuhan ini. Bahwa orang-orang yang taat pada firman Tuhan, maka segala sesuatu akan Dia berikan kepada kita. Seturut dengan apa yang kita butuhkan. Karena apa? Karena Tuhan tidak pernah
membiarkan hamba-hambanya, kita umatnya terlantar dalam kehidupan kita. Bapak Ibu Saudara-saudara yang terkasih, satu hal yang perlu kita pahami bahwa kita adalah makhluk ciptaan Tuhan yang dari awal sudah diperlengkapi dengan akal budi. Yang dari awal sudah diperlengkapi dengan kemampuan dan talenta-talenta kita masing-masing. Sehingga kita diberikan kehendak bebas untuk berkarya dalam kehidupan kita. Kita diberikan kebebasan untuk bisa berkarya, bekerja dalam kehidupan kita. Seturut dengan talenta, kemampuan, akal budi yang diberikan kepada kita. Ini sarana awal yang diberikan Tuhan kepada kita ketika manusia itu diciptakan. Oleh karena itu Bapak Ibu Saudara yang terkasih, kita perlu menggali apa yang sudah diberikan oleh Tuhan kepada kita. Talenta-talenta yang diberikan oleh Tuhan, kemampuan yang diberikan oleh Tuhan, itulah cara Tuhan untuk juga mencukupkan kebutuhan kita. Oleh karena itu kita tidak boleh hanya menunggu, duduk santai, menunggu berkat-berkat Tuhan itu pasti datang, tidak. Tetapi kemampuan yang diberikan itu justru harus kita gunakan kembali untuk kemuliaan nama Tuhan. Bapak Ibu, saudara-saudari yang terkasih, melalui nats firman Tuhan ini kita diajak bahwa dalam kehidupan ini kita diuji untuk mencukupkan kebutuhan jasmani kita. Tetapi ada satu hal yang perlu kita cukupkan lebih dari kebutuhan jasmani, yaitu kebutuhan rohani. Oleh karena itu jangan jadikan manginang materi, harta, kekayaan, makanan, minuman, atau kebutuhan jasmani lainnya menjadi tujuan utama dalam hidup kita. Bukan tidak penting, itu semua penting. Tetapi yang perlu kita ingat adalah lebih dari kebutuhan jasmani, ada yang perlu kita cukupkan, yaitu kebutuhan rohani. Pengampunan dosa, kehidupan kekal, kebenaran, damai, sukacita yang tidak dapat binasa dalam kehidupan ini. Bapak Ibu Saudara yang terkasih, apapun jenis makanan di dunia ini itu terbatas waktunya. Terbatas jenis vitaminnya, terbatas gizinya. Kita bisa saja makan kenyang, tetapi itu pun terbatas, kemudian kita akan lapar lagi. Ya. Oleh karena itu Bapak Ibu Saudara yang terkasih, makanan yang tidak terbatas kita harus mengetahui, yaitu makanan yang disediakan oleh Allah. Makanan yang tidak terbatas oleh keadaan dan kondisi apapun. Itu sebabnya melalui epistel tadi kita dapat mengenal bahwa Yesus Kristus memperkenalkan dirinya sebagai roti hidup. Yesus Kristuslah manginang sebagai makanan utama kita yang tidak terbatas yang disediakan oleh Allah. Yesus Kristuslah sebagai makanan yang disahkan, yang menjadi jaminan halal 100% dalam kehidupan kita. Artinya apa? Disahkan yang tidak dapat diganti lagi. Hanya Yesus Kristus sumber kehidupan kita, tidak ada lagi dari yang lain. Yesus Kristus yang disahkan, yang dimateraikan, yang menjadi jaminan kehidupan kita, yang menjadi jaminan kebutuhan kita. Untuk itu Bapak Ibu Saudara yang terkasih, kita perlu memperkuat iman kita. Bahwa tidak ada yang lain sumber kehidupan selain Yesus Tuhan yang kita sembah. Menerima Yesus Kristus sebagai roti hidup berarti menerima pengorbanan Yesus Kristus yang rela mati dan mengampuni dosa kita. Dialah roti hidup yang akan mengenyangkan kita. Artinya yang akan mencukupkan kebutuhan kita manginang. Dan firman ini hendak mengatakan jangan hanya terfokus kita kepada makanan duniawi, hal materi. Sebab itu semua akan musnah. Sebab itu semua akan membuat kita mengeluh kembali karena sifatnya tidak kekal.
Ingatlah menginang bahwa perkara hidup kita bukanlah hanya soal makanan dan minuman. Karena jika kita hanya berfokus pada perkara makanan dan minuman, akan ada sifat mengeluh dan sifat tidak pernah puas. Kita makan 5-6 jam lagi, kita akan lapar lagi. Ketika aku kenyang maka aku bersyukur, ketika aku lapar aku akan mengeluh. Beginilah sifat dari kehidupan manusia. Oleh karena itu, Hamanginang, yang utama yang harus kita imani, milikilah roti kehidupan itu yang akan memberikan kita kelegaan setiap saat, yang akan memberikan kita kepuasan setiap saat. Datanglah kepada Allah, bukan karena supaya kita kenyang, tetapi datanglah kepadanya bahwa itu untuk membuat kita lega. Dan kita percaya bahwa Dia sumber kehidupan kita. Tuhan tahu apa yang kita butuhkan, Hamanginang. Jika kita ingin hidup tenang, miliki sumbernya. Jika kita ingin hidup kita damai, milikilah sumbernya. Jika kita ingin hidup kita penuh dengan sukacita, milikilah sumbernya. Yang terutama adalah kebutuhan rohani kita tercukupi. Jika setiap hari kita bertumbuh dalam iman, menaruh kepercayaan, menaruh harapan kita kepada roti yang hidup itu, maka kebutuhan jasmani kita akan tercukupi. Ingatlah ini, Hamanginang, bahwa ketika orang-orang kebutuhan jasmaninya tercukupi, belum tentu kebutuhan rohaninya tercukupi. Tetapi ketika orang-orang kebutuhan rohaninya tercukupi, pasti kebutuhan jasmani akan tercukupi seturut dengan kehendak Tuhan. Kiranya Tuhan memberikan kita kekuatan untuk melakukan firman-Nya. Amin, kita berdoa. Terima kasih ya Allah atas segala penyertaan-Mu dalam kehidupan kami. Hingga hari yang kudus ini, kami dapat memuji dan memuliakan nama-Mu melalui ibadah online ini. Ya Tuhan, kami telah mendengarkan firman-Mu yang kudus, yang mengingatkan kami supaya kami hidup dalam kepercayaan dan pengharapan hanya kepada-Mu. Kami memiliki roti hidup. Tuhan, ajari kami, tuntun kami melalui Roh Kudus-Mu, agar kami mampu melakukan firman-Mu seturut dengan kehendak-Mu. Ya Allah, berkatilah setiap jemaat-Mu yang mengikuti ibadah pada hari Minggu ini. Kiranya jemaat-Mu berlimpah dengan sukacita. Jemaat-Mu berlimpah dengan berkat-berkat yang Engkau berikan. Kami yakin dan percaya Tuhan melalui ibadah online ini, seluruh jemaat-Mu dapat beribadah, dapat bernyanyi, dan bersukacita dalam kehidupannya. Berkati jemaat-jemaat-Mu Tuhan yang saat ini mengalami sakit, kiranya Engkau memberkati segala obat, makanan, dan tangan medis. Itulah perantaraan-Mu Tuhan untuk memberikan kesembuhan. Kiranya jemaat-Mu dapat pulih kembali dan dapat kembali memuji, memuliakan nama-Mu. Tuhan, secara khusus kami berdoa untuk dunia ini Tuhan, untuk negara kami, untuk bangsa kami yang sedang mengalami sakit penyakit karena virus COVID-19 ini. Kami memohon dengan penuh kerendahan hati kepada-Mu ya Allah. Berikan kami kekuatan, berikan kami pengharapan. Kami yakin dan percaya Tuhan pada waktunya virus ini akan musnah dari dunia ini. Dan kami kembali dapat melakukan segala pekerjaan kami. Terlebih Tuhan, kembali bersukacita, memuji, memuliakan nama-Mu di rumah-Mu yang kudus ini. Berkati gereja-Mu Tuhan, KBP Raja Wali ini, dalam setiap program dan rencananya. Kiranya melalui program
dan pelayanan HKBP Raja Wali ini, namamu semakin muliakan Tuhan. Ampuni kami akan dosa kami, layakkan kami menerima anugerah-Mu. Hanya di dalam nama anak-Mu Tuhan Yesus Kristus kami telah berdoa. Amin. Mari demahita siya buku ide 504 tapasa mapeliata. Tatangnya ko mapiliata martangyang mahita. Ale di bata aman namin na di banua gijang. Hodo haroran salu sileoleho na dinggan doho naso di basa na mauliutus. Upasata mi masya na leon mitu hami pilihan nami tuho. Se jalo may gabi wap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Nasaho parasya kami pilihanon. Pati bulhon harazaw mo litong ataw nga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite to dim. Asalamu tada hami godang ni sila lohami tu hami. Salam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alea manami na di banua gijang say pinarbadia magwarmo, sero maharajamu, se saut malomo nuroham di banotongo sona di banua gijang. Leo matuhami sadarion hangolu asya pari, se sama dosa nami song panesa nami di dosa ni dong alamar dosa tuhami. Unang hami tu giho tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Ayo
Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopak ko Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasoroh madami natutodim. Amen. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati.